Boluntaryo nga nag-surrender ha awtoridad an suspek ha pagpatay hin usa nga miyembro han LGBTQ didto ha bungto han Catarman, Northern Samar. Ginkilala an suspek kan Joshua Dumalaon Picayo, 22 anyos, may-ada live-in partner ngan residente han Barangay Ipil-Ipil, Catarman, Northern Samar. Pasado ala 1 han Nobyembre 13 han personal nga mag-surrender an akusado ha Catarman PNP ngan gin-angkon an nasabi nga krimen. Kon manunumduman, nahisumat nga may-ada natad-an nga usa nga patay nga lawas hin lalaki ha tulay ha Catarman Diversion Road dida han Nobyembre 6, 2022, ngan nakilala an biktima nga hi Jasper Herrera Marquez, 26 anyos, usa nga empleyado han Philippine Red Cross ha Northern Samar ngan taga Barangay Galutan han nasabi nga bungto. Nakapaslak yana an suspek ha kustodiya han Catarman PNP para hin sakto nga dokumentasyon ngan disposisyon. Para han balitang waray gindadapigan, balanse ngan ugop ha kamatuoran, Maria Arlene Gabon, Eastern Visayas Journal, Catarman, Northern Samar.